lépok, lavé la sèn. Lontan, té la sèn lo problèm, èk lo kolonialism. Mé sa, té lontan. Astèr, nou lé zordi. É zordi, lé pa gadianm pou sèrtin bann marmay nout ti zil. La sèn parèy in sèrpan sou ros, i gèt nout zanfan. Lo sèrpan lé malin. Tansyon, pangard pou nout nasyon domin. Zésklav la batay kont lo mèt. Zanfan zordi, i batay dan son tèt. Dan son zistoir, néna McDo. Pou sèrtin, lo bann paran, i boir pa dolo. Lo bann ti zénès lé égaré. Donk pou zot égzisté, fo konèt batay é ziré. Alor défoi, zot kèr i sèr. Néna sèrtin, na lo zié i plèr. Èk in mod d'èksprésyon souvan violan, ke lé pa forséman zot batman kèr. Alor, mon zorèy la siflé, in misyon la arivé. Ma la parti voir bann ti frèr, sèr, pou sort amoin in fon kèr. In nouvo zénérasyon avèk son mizèr. In zénès rényoné avèk son karaktèr. Son mizèr. La donn ali son karaktèr. Son doulèr. I anpèsh ali voir la limièr. Rényoné, sa.